Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма мӗнлерех? Ӗҫе миҫере пуҫӑнатӑр? Сирӗн юратнӑ юрӑ пур-и? Олег Николаев мӗн пирки ӗмӗтленет? Аквапарк пулать-и? Шупашкарти сад микрорайонти шкул хӑҫан хута кайӗ? Муркаш тӑрӑхӗнчи Юман патне ҫул пулать-и? Регион ертӳҫи Олег Николаев тӑван ҫулсен радиовӗнче тӳрӗ лини ирттерчӗ. Икӗ сехетре вӑл 30 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ӑна тӳрӗ эфирта кӑтартрӗ. Обманутые дольщики – это, к сожалению, такое большое наследие недобросовестных, скажем так, застройщиков. Порою их называют и дельцами. В отношении многих заведены уголовные дела, в частности, у нас самый крупный застройщик строительной компании «Лидер». Асӑннӑ пӗрлешӳ тӑватӑ объекта хута яман. Шупашкарти Гагарин урамӗнчи икӗ ҫуртра ӗҫсем вӗҫленсе пыраҫҫӗ. Кувшинка микрорайонӗнчи икӗ пӳртпе вара суд тишкерет. Чӑваш Республикинче пая кӗрсе улталаннӑ ҫынсен шучӗ 2 пинпе танлашать. Вӗсенчен ҫурри шӑпах ҫак тӑватӑ ҫуртра хваттер илмелле. Халӗ уголовлӑ ӗҫ пырать. Это печальная история. Сам являюсь жертвой примерно аналогичных жизненных случаев, когда и стипендию мою отдавали Николаеву Олегу другому, и во время избирательных кампаний применялись грязные технологии в отношении меня, применяя эти методы. Чӑнах та, хушамачӗ, ячӗ, ашшӗ ячӗ те пӗр пек пулсан пурӑнма ансат мар. Ҫакна ентеш те аван туять. Пӗри банксенчен укҫа кивҫен илет, тӳлемест, кун патне вара нухрат шыраса пыраҫҫӗ. Сакӑр ҫул ҫак истори тӑсӑлать. Юристсем пысӑк укҫа ыйтаҫҫӗ. Шар кураканскер пулӑшу ыйтса Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ патне ҫырнӑ. Олег Николаев тӳлевсӗр адвокатпа тивӗҫтерме шантарчӗ. Тӳрӗ линине пӗтӗмпе 304 ыйту ҫитнӗ, вӗсенчен ытларахӑшӗ социаллӑ тетелсем урлӑ. Ыйтусенчен чылайӑшӗ 67 чӑрмавлӑ объектсене хута ярассипе ҫыхӑннӑ. Регион ертӳҫи икӗ сехетре 32 ыйтӑва хуравларӗ. Тӳрӗ лини паян яланхи пекех нумай ыйтуллӑ пулни вӑл савӑнтарать, мӗншӗн тесессӗн енчен те ҫынсем ҫакӑн пек пирӗн республика пурнӑҫне тишкерсе ҫакӑн пек тӳрӗ линисене хӑйсен ыйтӑвӗсене тӑратни вӑл ӗнтӗ вӗсем пурнӑҫпа интересленнине пӗлтерет. Ҫак калаҫура эпир ӗнтӗ хамӑра валли малаллахи ӗҫлемелли шухӑшсене те туйса вӗсене ҫитес вӑхӑтра палӑртса ҫирӗплетсе хӑварӑпӑр. Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Борис Андреев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.